Rock'n'Roll Racing est un jeu de course réalisé en 1993 par le groupe qui allait plus tard devenir le Blizzard que l'on connaît bien pour la série des Warcraft ou des Diablo sur PC. Dans Rock'n'Roll Racing, il y a bien évidemment des courses, mais aussi du rock'n'roll bien gras. Même si ce thème n'est abordé que dans la bande sonore et pas dans le jeu en lui-même, cela suffit à en faire une curiosité. Des chansons très connues de Steppenwolf, Black Sabbath ou encore Deep Purple ont été incluses dans le jeu. Et ça le fait. Le jeu se calque bien sur cette ambiance. En effet, les courses sont mouvementées. Les bolides étant équipés de missiles, de mines et de turbos, les explosions et accès de bourrinage sont monnaie courante. La vue en 3D isométrique sort également le jeu du lot. Ne profitant pas du mode 7 comme un Mario Kart ou un Street Racer, les concepteurs ont préféré miser sur une vue un peu comme celle de Micro Machines. Si on se fait très vite au graphisme du jeu et à son principe qui favorise plus la boucherie que la course pure, la jouabilité, quant à elle, fait ça difficile. Pour certains, elle ne posera pas de problème. Pour d'autres, elle sera laborieuse. Le point de vue est intérieur. Une pression sur le bouton gauche ne fera pas forcément aller le véhicule à gauche de l'écran, mais à sa gauche. Et c'est là toute la difficulté de la chose. Si on arrive à se mettre visuellement à la place du pilote, c'est gagné. Sinon, c'est beaucoup de frustration en perspective. Ben tiens, ce n'est pas de la qualité CD, mais on reconnaît sans problème les chansons. Rien que pour ça, le jeu en vaut le coup. C'est des tas de planètes, des tas de courses, de nombreux véhicules à acheter et à customiser, des bonus à foison et un mode de joueur qui procure autant de fun qu'en solo. Sans faute de ce côté-ci. Sans réelle concurrence sur son domaine, le jeu a réussi à se créer une ambiance unique. Les graphismes sont loin d'être exceptionnels, mais il n'y a pas non plus de quoi crier au scandale. Dans Rock'n'Roll Racing, c'est le fun qui prime avant tout. Soit on s'y fait en deux parties, soit c'est foutu. Et après, il faut en plus apprendre à maîtriser les dérapages avec les boutons dorsaux de la manette. Je vois. Même dans le mode le plus difficile, les adversaires ne sont pas coriaces. Exception faite pour la deuxième planète, on progresse très facilement. Seulement 4 concurrents par course, c'est trop peu. Il en aurait fallu le double pour que ça devienne réellement dément. Et comme on prend trop facilement le large, on se sent parfois bien seul sur la piste. On tient ici peut-être l'un des jeux de course les plus osés et les plus novateurs de la console. L'ambiance sonore y est pour beaucoup, mais même sans ça, le jeu s'en sort très bien. Et puis on peut jouer avec Olaf, l'un des héros de The Lost Viking. Tout de suite, ça le fait encore plus.